Napan ni Iswa iti balay ni Pedro. Ket nakita na sadyay ang nakaidda tag gurgurigor a babae, a katugangan ni Pedro. Sinagid lang ni Iswa ti ima ti babae ket dagos a naawan ti gurigor na. Bimangon ket rinugyan na tinagserbikin ko ana. Idinadanon ti rabi, inyeg dagiti tattao ken Iswa, dagiti tattao alinungugan dagiti demonyo. Babaen iti balikas, buyogon iti pannakabalin ti Diyos, nga dakin ko na, pinaksyat ni Iswa, dagiti dakes ng espiritu, ket pinaimbag na amin, dagiti masaksakit, anay yasidugkin ko na. Sinursor ni Iswa ti amin apasot ti Galilea, anangas kasabaan kinaimbag adamag ti pagarian ti Diyos, nang isursuro iti uneg dagiti sinaguga, no badadon ti aldaw, panagina na. Impan dagiti tattao kinkwana dagiti addaan na duma-duma saksakit ken anan na yon. Dagiti linungugan dagiti demonyo, dagiti agkiskisiw, dagiti paralitiko, dagiti agtipos, dagiti imbal, dagiti bulsek, dagiti umel ken tuleng, pinaimbag amin ida ni Yeswa babaen iti pannakabalin ti Dios. Nagdidinamag ni Yeswa iti intiro a daga ti Syria. Simurot kinkwana dagiti adu at tao ang naggapu di Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea, ken dagiti dagdaga iti ballasi iti Jordan. Adalem payla aparbangon iti sumun a bigat, iti bumangon ni Iswa ket pimmanaw iti balay. Nagturong iti disso iti ruar iti ili nga awan matagtagi tao, ket nagkararag iti Dios. Ngem napan binirok ni Simon ken dagiti kakadwana. Idi masarakan da, kinunada kinkwana. Apo, sapsapulon da ka, dagiti adu at tao. Insungbat ni Yeswa. Mapantayo, iti kabangibang nga ilili, masapol ang mga sabaak, kadagitang luglugar, tada ito'y tigapuna, apimmanawak, iti Kapirnaom. Ngarod, sinursor amin ni Yeswa, ti paset ti Galilea, nangas kasaba kadagiti sinaguga, lang paksyat kadagiti demonyo. Nagsubli ni Yeswa di Kapirnaom. Kabayatan iti panangisursuro na kadagiti adu at tao na tipon-tipon ang naggapuda kadagiti ili ti Galilea ken Judea agraman Jerusalem. Agtugtugaw mo't sadya dagiti sumagmamano a parisyo ken mamaestro iti linteg. Nang ted niyaho ti pannakabalin kini Yeswa amang paimbag kadagiti masaksakit. Napankinkwana dagiti upat a lalaki anang ibaklay ti maysa paralitiko ang nakaidda iti papag. Inseret da kuma ti paralitiko iti uneg ti balay tapno ipanday ti sango ni Yeswa ngem saan da mabalin ninseret gapu iti kaado dagiti tattao. Gapuna nga napanda iti tuktok ti balay ket winangwangan da ti atep iti ngatpon ni Yeswa ket imbabada ti paralitiko ang nakaidda iti papag. Sada indiso iti tinga dagiti tattao iti sangwanan ni Yeswa. Di makita ni Yeswa ti pammatida kinunana iti paralitiko. Gayem, napakawanen dagiti basbasol mo. Dagiti parisyo kun mamaestro iti linteg ang madamamot kagtugtugaw sadyay, nagtanta na butob da, idi mangagda, ket kinunada. Apayakasta, ti panagsao, day taatao. May busori ti Diyos, ti sasaon na. Tila ang Diyos, ti makapakawan kadagiti basbasol. Ammo adagos ni Yeswa ti adda kadagiti pampanunot da, ket kinunana. Apayakasta, ti pampanunutin nyo. Anya tinalaklaka nga isao, napakawanan dagiti basbasol mo. Wenno, bumangon ka, alaam tiddam, ket magnaka. Panagnikak nga rod kada kayo, nga to'y anak ti tao, inikkan ti Diyos ti autoridad, diti daga, ang mamakawan kada iti basbasol. Kinunanamot iti naimbaganan a paralitiko. Ibilin ko kinka, bumangon ka, ket bagkatem tay dam, ket agawid kan. Timmakder adagos ti naimbaganan a paralitiko iti matang damin. Binagkat na, tinagiddaan na, ket nagdardaras arimwar ang nagawid, amang idaydayaw iti Diyos. Nagsidsidaw da amin, ket indaydayaw da ti Diyos. Akun kunada,
Di kampay na kaimatang. Iti kastoy pasamak. Imanaw ni Iso ay tinayta lugar. Di magmag na nakita na ni Matyo nga anak ni Alfio o madama ngagtugtugaw iti pisina na kapag baybayadan iti buis. Kinuna ni Iso akinkwana, surutun na. Timakder ni Matyo kit simurot kini Iso. Kas pamadayaw kini Iso nang isagana ni Matyo iti dakkela padaya iti balay na. Timmabuno dagiti ado ngagsingsingir iti buis kenda dumapay at tao. Di mangmangan ni Iso iti balay ni Matyo nakilanglang kinkwana dagiti ado ngagsingsingir iti buis agraman tattao ang managbasol. Adamo dagiti sumagmamano mamaestro iti linteg akamkamong iti grupo dagiti parisyo kagpalpaliiw. Idi makita da ang makipangpangan ni Iso kadagiti agsingsingir iti buis ken kadagiti tattao managbasol sinaludsod da kadagiti adadalan na. Apay, akalanglang ni maestroyo, dagiti agsingsingir ti buwis, kan dagiti managbasol. Kay inom yu paimot nga rod ida. Nangag ni Iso ida ket simungbat. Saan? Nga dagiti nasalunat, ti makasapul, ti mangagas, no diket dagiti masaksakit. Mapanyo adalon daytoy apaset, ti nasantuan na surat. Asi, ti kalikagumak, asaan adaton ang mapuuran. Imayak tapno ayawak dagiti managbasol tapno nagbabawi da kadagiti basbasol da asaan nga dagiti agkunkuna analinteg da. Kalpasan daytoy napan ni Iso a Jerusalem tapno dumaray ti maysa a pista dagiti Hudyo. Iti asideg ti ruangan dagiti karnero ada pagdigusan alima ti arkuna. Mauawagan daytoy iti bitsata iti pagsasaw ti Hebreo. Iti dinong dagiti arko, madama nga idda dagiti ado ang masaksakit, dagiti bulsek, dagiti pilay, ken dagiti paralitiko. Ururayan dati panaggaraw ti danom, tapasaray bumaba ti maysa nga anghel niyaho, iti pagdigusan, ket kiburen na ti danom. Ti umuna ka dagiti masaksakit, at tumapog iti danom, kalpasan ti panakakibur na, maagasan iti anyaman asagsagabaen na. Aday di sadya iti maysa lalaki nga 38 at awenen ang masaksakit. Hindi makita ni Iso ti lalaki ang nakaidda ket ammuna na nabayagan ang masaksakit. Kinunana kinkwana. Kayat mo kadi ti umimbag. Kinuna ti masaksakit. Wed kumaapo ngem awan met ti mangitapog kanyak iti danom. Tanoy rubat ko pay laang timapan. Addan imun una ang nakatapugan. Kinuna ni Iso. Bumangon ka, bagkatem ta iddam, ket magnakan. Dagos ang naimbagan ti lalaki, binagkat na ti dana, ket nagnan. Sabado no aldaw panaginana, idinapasamak daytoy. Dagiti papangulon a Hudyo, kinunada iti lalaki ang napaimbag. May parik, nawitom tiddam, iti aldaw pa naginana. Insungbat ti lalaki. Imbaga ti tao, anang paimbag kanyak, abagkatek tiddak, ket magnaak. Sinaludsod da kinkwana. Siya sino day ta tao, anang bilin king ka, abagkatom ta iddam ket magnakan? Ibagam no siya sino. Managbasol lakit di da itang tao. Tasalsalong asingin na. Ti aldaw panaginana. Ngam saan nga mo ti lalaki no siya sino tinang paimbag kinkwana. Gapu iti kaado dagiti tattao iti dayta lugar. Ket pimanaw ni Iso nga awan tinakadkadlaw. Ket iti sana nabayag nasarakan ni Iso ti lalaki iti templo. Kinuna ni Iso kinkwana. Nasayaat, tanaimbagan kan. Saan ka ngagbasulen, amangan, tadakdakes, ti mapasamak tuking ka. Pimanaw ti lalaki, ket impakam muna kaday ti papanguluan o Hudyo. Ani Iso gayam, di lalaki anang paimbag kinkwana. Gapu ti daytoy, rinugyan da nga indadanes ni Iso, agsipod tanang agagas iti aldaw panaginana.
kinuna ni Yesua kadakwada. Agtrabaho ni amak, agpapan itatta, ket masapol, gagtrabaho akmet. Gapu iti daytoy sa una, ad-adamanen ti rigta dagiti Hudyo amang papatay kini Yesua. Ta iti pannakamuda, san nalaeng asalsalo nga singen ti linteg ti aldaw panaginana, ngem imbaga na pay, nga ama na ti Diyos, ket ipagpagaropda, ipadpada na, ti bagina iti Diyos. Gapuna, kinuna ni Yesua kadakwada. Ibagak ti pudno kada kayo, awan ti aramiden to'y anak, abukbukod na laeng. No di ti makita na nga ramiden ti ama, isumot dayta ti aramiden na. Ta ti ama ayaten na to'y anak na, ket impakita na kinkwana, dagiti aramiden na. Ipakita na kinkwana, dagiti aramid, adakdakkel pay ngem dagitoy, tapnog siddao kayo. Takas iti panamangungar ti ama kadagiti natay, ket biyagen na ida, kastamet nga to'y anak, ikan na ti biyag, dagiti kayat ng ikan, iti turay ti ama. Saan a personal, amang hukom ti ama, inted ti Diyos, iti anak na ti autoridad, ken panakabalin amang hukom iti personal. Tapno dagiti tattao, ket ikanda kuma ti pamadayaw iti ama, ken ti pamadayaw mo't iti anak na. Kapu itoy, ti saan amang padayaw iti anak, kaawatan asan namot a padayawan ti ama, anang ibaon kinkwana. Ibagak kada kayo ti husto. Siya sino man adumngeg kadagiti saok, ken mamati, itadaydiyay nang ibaon kanyak. Maddaan ti biyag, ngawan inggana. Saan to amatay apulos, no diket nalasatnan ti patay ang may kadwa, ket simrek iti biyag. Pudno kunak kada kayo. Cimpon, ngano dagiti natay, dumngegda kadagiti sasao to'y anak. Agbiagdan to, tati ama a Diyos mutlaeng, ti gubwayan ti biyag, ket inyawat na ito'y anak na, ti pannakabalin ken turay amang hukom iti personal, agsipod ta anak ti tao. Diyo pagsidawawan daytoy, ta umay ti cimpo, nga amin dagiti natnatay, nga adda kadagiti tantanem, maagdanto ti timek na, ket rumwardanto kadagiti tantanem da. Dagiti nagaramid iti naimbag, agungardanto a maipaay iti biyag ngagnanayon, ngem dagiti nagaramid iti kinadakes, agungardanto a maipaay iti pannakakondinar. Intuloy ni Yesua tinagsao, awan ti aramidek, iti kabukbukudak kapan nakabalin, mangkumak laeng kasbilin kanyak ti ama. Isut gapuna, adi bumurong analinteg ti panukom ko, ta saan nga ti mismo pagayatak ti aramidek, no di laeng ti pagayatan ti Diyos anang ibaon kanyak. Numay saak amang saksi ti bukod ko abagimot laeng, saan ang maawat apudno ti pamaneknek ko. Ngem adda ti sabali amang saksi kanyak ket ammok at kinapudno ti sauna. Nang ibaon kayo kadagiti mapan kini Juan, ket pinaneknekan ni Juan iti maipapan iti pudno. Saan ko masapol ti pamaneknek ti tao, ngem ibagak daytoy tapno may salakan kayo kuma. Sumsumged ken agranranyag ti silaw ti kayarigan ni Juan ang mamautisar, ngem kinayatyo alinakam ti lawag, itabagbit laeng. Nupay kasta, adag saksi kanyak kadakdakkel kenang nangruna ngem ni Juan, nga isoda dagiti aramid ko, ngem paaramid kanyak ti ama. Babaen iti pannakabalin ang nagapukin ko na. Dagitoy ngar aramid, ti mangipaneknek, ngem baunnak ti Diyos nga ama, ket iso anang ibaon kanyak, saksyan namot ti may papan kanyak. Saan nyo anangeg ti mismo at timok na, wenno nakita personal ti rupa na, agpapanpay, saan ngagtalinaed ti sauna kada kayo, tadiyo pay patyon to imbaon na. Adalin niyo dagiti nasantuan a sursurat, gapo ta pagarupin niyo, masarakan niyo kadagitoy ti kinapudno amang ted kada kayo, iti biyag ngagnanayon.
Ngem ammunyo nga dagita sursurat, isuda ti mang paneknek iti kinapudno, may papankanyak, agpapanpay. San kayo mo't nga rod, nga umay kanyak, tapno maddan kayo kumay tibiyag. Diyak sa pulen ti pakaidayawak mo't laeng, manipod ka dagiti tattao. Ammok, nga awan ti panagayat yu iti Diyos. Imayak iti turay ti Diyos nga amak. Ngem didak inawat. Nuad da umay iti bukod na turay, iso ti awatin yo. Da kayo mo't laeng agpipinadayaw kayo, ngem talikodan yu mo't ti pamadayaw, ngaggapo, iti dayjay ama, amay sa Diyos. No kasta, kasakno nga rod, nga maddaan kayo iti pamati kanyak. Diyo kunaen, nidarum kayo iti ama Diyos. Ni Moises, anang italkan nyo, itinamnamayo, ti mangidarum kada kayo. Nga rod, nagpaisumot laeng, anamati kayo kini Moises. Patyindakmot kuma, taiso nagsurat, kada iti bambanag, may papankanyak. Ngem no diyo pinati, dagitin sursurat na, may papankanyak, kasapno ang mamati kayo, kadagito isasaok. Iti sana nabayag, iti may isang aldaw, apanagina na, magmagna ni Iso akin dagiti adalan na, iti kataltalunan, anamulaan kadagiti trigo. Bayat ang magmagnada, gaputa mabisinan dagiti adalan na, nagururusda kadagiti dawa ti trigo ket tinanda. Idi makita dagiti parisyo daytoy sinaludsod da kini Iswa. Makita mon, aramiden dagiti adalam, ti maisalungasing, iti aldaw, apanaginana. Anya ita, ti makunam, may papan itoy. Insungbat ni Iswa. Sanyo pa'y kadian nabasa ti narabid ni David, kanda iti tattao na, hindi mabisinda. Simrek ni David iti balay ti Diyos nga ama, ket nanganda iti tinapay ang naidaton iti Diyos. Napasamak da ito'y idi nga ni Abiatar ti kangatuan apadi. Iti paglintagan tayo, dagiti laeng papadi ti maparubusan na mangan iti dayta tinapay. Ngem, nagan ni David, ket inikkan na pa'y dagiti tattao na ti kanenda. Ngarod, naaramid ti aldaw apanaginana, ngagpaay iti tao. Saan ang naaramid ti tao, ngagpaay iti aldaw apanaginana. Kinagpayso na, tuy anak ti tao, iso, ti apo, iti aldaw apanaginana. Pimanaw ni Iswa iti dayta lugar, ket napan iti sinaguga. Ada sadya ti lalaki a paralitiko ti maysa nga imana. Palpaliiwon dagiti sumagmamano mamaestro iti linteg, kastamot dagiti parisyo no mangagas ni Iswa iti aldaw panaginana. Tapno at adda panggapwan da mangidarum kinkuana. Ngem ammo ni Iswa ti pampanunuten da. Kinunana iti lalaki. Tumakder ka, ket umay ka diti sango. Timmakder ti lalaki ket napan iti sangwanan da. Sinaludsod dagiti tattao kinkuana. Iparit aya ti lintegyo, ti panagagas, iti aldaw apanaginana. Kinuna ni Iswa. Anya ti palubos ti linteg, ngaramidin nyo iti aldaw panaginana. Ti panagaramid iti naimbag, uno iti dakes. Ti panangisalakan, uno pa nang dadaol iti biyag. Kas pagarigan, ta iti aldaw pa naginana. Naira na, anatnag iti abot, ti karniro, ti maysa kada kayo. San naaya ang mapanaunan? Napatpatag nga dayo ti tao, ngem ti karniro. Isut gapuna, ngay palubos ti linteg, ti panagaramid iti naimbag, iti aldaw pa naginana. Inwaras ni Iso at ipanagkita na kadakwada sa nakinuna iti lalaki. Unnatem ta imam, inunnat ti lalaki ti paralitiko nga imana, ket inimbag adagos akas iti sabali nga imana. Rimor dagiti parisyo ken dagiti mamaestro iti linteg iti uneg ti sinaguga,
napalalo iti pungtod da. Ket nagsasaritaan da no kasatno ti panang papatay da kini Yesua. Nakiuman da adagos kadagiti sumagmamano akamkameng ti partido Herodiano. Iti dayta tiyempo, simmangat ni Yesua iti bantay tapno nagkararag. Nagpatnag iti rabii sadyay nga nagkarkararag iti Dios nga Ama. Kabikatan na, inayaban na dagiti at adalan na ket pinmili iti 12 kadakwada adinutukan na nga apostolis na. Imbaga na kadakwada, pinili kayo amay kikadwa kanyak, tapno ibaon kayo amapan mga saba, ket maikan kayon to iti pannakabalin manipod iti Dios sa dilangit, amang paksyak kada iti demonyo. Dagitoy dagiti 12 a pinili na nga apostoles. Ni Simon a pinanaganan na iti Pedro, ket ni Andres a kabsat na, da Santiago ken Juan nga anak ni Sibidio, ni Felipe, ni Bartolome, ni Mateo, ni Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, ni Judas Tadeo, ni Simon a Patriota, kini Judas Iscariote amang lipot kini Yesua.